оцу доьзалхочунна и зуда ялале дуьйна хьалха нанас ала дезарг нанас олуш, дас ала дезарг дас олуш, гӀиллакх-оьздангалла юккъехь лардан дезаш долу дозанаш лардойтуша, бусулба динца, шариӀатций догӀуша нохчийн гӀиллакх, бусулба дин, шариӀат и вовшах хотта хууш хила дезаш хилла дай, наной, йиша-ваша. Зуда хьаялочу хенахь оцу цӀахь берш, воккханиг мичахь ву, жиманиг мичахь ву, лело дезаш долу гӀиллакх дерриге цхьа хьапар-чупаре ца леладойтуша, да йоӀана мара ветталуш, тӀаккха да воьлхуш, йоӀ йоьлхуш, иштта цхьа-цхьа и лелош долу и хӀуманаш, шариӀатехь хилла а доцуш долу хӀуманаш, цхьа европейский гӀиллакхаш, культура яц, оцунца увязывать дан гӀерташ. Массеран доьзал бу, йоӀ ю, кӀант ву. Уьш дӀагӀочу хенахь церан дахар ирсе хила а лаьа, йоӀ маре йоьдучу хенахь дас гойтуш ца хилла, вежарша гойтуш ца хилла. Баккхий зударий бац, нохчочо стага лело дезарг хууш, зудчо лело дезарг хууш. Хьалхалера заманахь лелаш долу и нохчийн гӀиллакх-оьздангалла юй, и лело хууш болу зударша шен порядкехь дӀахьош хилла и хӀума. Божарий буй, и гучохь хила бен хьакъ болуш болу, хила йиш йолуш берш бац, уьш бен гучохь хуьлуш ца хилла. Цхьа муха-муха вай нохчийн гӀиллакхашца догӀуш доцу хӀуманаш, зуда ялор тӀехь, дӀаяхийтар тӀехь лелош долу цхьа дастаме хӀуманаш лело мегар доцуш хилар дӀахаийта ас сайгахьа йолчу агӀонна.